Ngă mơ̆n tah biă anŭn kơ anai kâo dih anŭn lĕ. Brô yơh. Yơi, đih, đih, đih hă. Pơra đih hă. Thank you. Thank you very much. Ih anăm lŏ ôh bruă anŭn nah. Kơnơ̆ng kâo sắp xếp brơi mă ôh. Pô hlơi duah dơ̆ anŭn pă, kâo gơih dơ̆ anŭn mơ̆n. Anăm ngơ̆t ôh. Mă phone ñu mă mă ih. Mă mă ih la YouTube anai. Mă mă ih, mă phone kơ mă tah. Mi Anh mă mă wa hra tŭ ngoh koh ih. Ơi, kâo kơ trực tiếp anai pĕ anai, thâo duah pă tơ̆ng. Kă kiăng kơ anai anai. Kâo thâo duah ôh, kâo. Nhà báo, kâo thâo duah pă. Ñu duah, ñu. Ta hmâo duah djơ̆ ôh, anai thâo pơ. lĕ, ƀuh ta lĕ. Arăng khŏm ih ngă čăk mơ̆n anai nă. Čăk čih. Em ha dŏ ƀai gra čăk čih dơ̆ng. Yang ñăm nă ƀơi ih mơ̆n anai nă. Kah mi ôh, nao, nao soh hĕ. Ih thâo dŏ tui anai ngă kĕč mơ̆ yơh. Ngă kĕč nă, kâo čang ih ngă kĕč tơ̆k yơh, ih thâo dŏ. Ih čang hŏ. Mă lĕ hrơi lĕ. Hrơi lĕ khŏm ngă yơh. Hăm lĕ. Đŭt, nao yơh, năm ta, či thâo yơh, kơ đu hăng jơr, prao, yơr ngăn. Ơ, mi, hot gơ̆ phara rŏ, yơh. Ƀu, ƀu, kơ tơ̆k lĕ. Tao. Tao, mi nă. Arăng khăp tơngai čăk, ta nă klih, yŭ yŭ ngŏ. Anai lah pơtăk yua lah. Ơ lah. Čô. Ơ, bye bye. Ơ, tăp kuĭ yơh nă. Ơ, ƀă anai răn tĭng mơ̆ nă.